Billah, Minerva, turga yif targit, nkeṛ wayen. Wallahi lɛaḍim ara nkeṛ wayen. Turgaḍ keččini? Wallahi, ya. Ma kan d-yewwet ugeffur. Wallahi lɛaḍim. Zik ma ruḥ ad arguɣ teskripti waci. Ouais. Teskripti targit. Ad d-iniɣ ruḥ ad arguɣ, ṭṭef-iyi bubarak. Ah, bien sûr, normalement yes ad txedmeḍ keččini, ya. Normalement yes ad txedmeḍ. Ma bɣiɣ ad urgaɣ yiwet targit, ẓer amek ad tt-id-tessefsireḍ. Ya atmaten n Ṛebbi, nekkini jamais, jamais d-ufiɣ, nekkini aɣyul ay yettargun, nekkini, ah, jamais. Ah, ouais, ya. Acu ka turgaḍ akka? Urgaɣ zewǧeɣ. Ad targuḍ tzewǧeḍ. Dɣa nekkini urgaɣ zewǧeɣ. Ay, ur ttqelliq ara iman-ik a mmi, neɣ ad tettqelliq ara iman. Ah, oui, tirga mxalfa, tirga mxalfa taga. Amek taga? La divorce, la divorce, keččini. Amek divorce, divorce? Ad divorce akked lmektub. Ḥṣel yiwet targit ad zewǧeɣ, a mmi. Ad zewǧeɣ. Ha? Ad zewǧeɣ. Ad tsetḥi. Ad tsetḥi mmi, mmi, aferruǧ n mmi, ur yettsetḥi ara, yettsetḥi mmi. Ad zewǧeɣ. Ad yezweǧ, ad yezweǧ. Wani a mmi, yeɛni sɛiɣ akka kra n yisteqsiyen? Xas steqsi, steqsi, steqsi baba, steqsi. Yeɛni ma tabik, ma tzemreḍ, yeɛni, ad t-id-tjawbeḍ, ad nwali, ad nwali akk-nni. Ma xeddmeɣ? Ha? Ak ma txeddmeḍ? Acu? Ma txeddmeḍ, ma tesɛiḍ axeddim, ma tettḥelliḍ ccehriya. Xaṭi. Xaṭi, xaṭi. Xaṭi. Mais waḥed 60 normalement, iban yezmer lḥal akka normalement, atan ad xedmeɣ. Ma yexdem, ma yexdem, ha? Yella baba-s. Yella baba-s. Ha? Yella baba-k, ad k-ixelleṣ kullec. Baba, yeǧǧa Rebbi baba. Bien sûr. Xedmeɣ. Xedmeɣ. Ana xedmeɣ, ncallah, acu yedda? Tesɛiḍ axxam? Ha? Tesɛiḍ axxam? Amiza. Ma tesɛiḍ axxam, axxam. Axxam, bac ad tzewǧeḍ, axxam. Ah, xaṭi. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Yella uxxam-im. Yella, yella baba, yella baba. Kullec d baba-s, kullec d baba-s. Mi d aɣyul keččini. Ha? Mi d aɣyul. Ayɣer? Tenwaḍ yelli-s n medden-agi d tafeqqust. Ad nruḥ ar ssuq ad d-nawi 3 s 10. Ya yelli-s n medden, ɣlayet ay aɣyul. Ɣlayet, ha? Ala, mi ɣlayet. Maɛlic, ad tt-id-nawi si l'ANSEJ. Ad tt-id-nawi si l'ANSEJ. Ad tt-id-nawi si l'ANSEJ. Zad, zad amek ara nexdem, ay aberda aɣyul. Aṭerfan déjà seg ilinna i d-yusa mmi-s n Alu Ḥesḥas, ay d-tcetki fell-ak, les terriers, ffeɣ-iyi seg uxxam, akka. Aǧi, tuɣ qbel s axxam-nni qbel. Acu n uxxam-a? Ad nruḥ s axxam-nni, s axxam-nni, fi d-hḍer ass-nni, nruḥ, nniɣ-as lexmis, ad nruḥ s axxam-nni. Ay a mmi, qqareɣ, ṣber, ccher-agi ad d-iteddun, ad d-ikcem ciṭ urabi. Ad nruḥ ad d-nawi ciṭ n ssiman, ciṭ n lajuṛ, ciṭ n wuzzal, ad nruḥ ad nkemmel lebni. Acu ad nkemmel? Ad nruḥ ad nkemmel lebni, axxam-nni-nneɣ. Nruḥ ad s-nawi ssiman nekkini. Ih. Ha? Ad nruḥ ad nkemmel lebni, ha? Acu n lebni, ɣef wacu i d-thedreḍ? Acu n uxxam-nni bac ad thedreḍ? Ah, f uxxam-nni, axxam-nni. Acu n uxxam-a? Ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Ah, yettsetḥi mmi, yettsetḥi, yettsetḥi. Axxam n teqcict-nni. Iḥmu lḥal, ah? D aɣyul. Ha? D aɣyul. Akka segmi i k-d-cfiɣ. Ad truḥeḍ, ad truḥeḍ ad txeḍbeḍ, normal, ur tessetḥaḍ ara, ur tquddreḍ ara baba-k. Aw, setḥaɣ. Ẓriɣ amek ara nexdem. Ruḥ ffeɣ-iyi seg uxxam, asmi ara tuɣaleḍ d argaz, akka, ad tizmireḍ iman-ik, arwaḥ-d iman-ik zewǧeɣ. Aw, ur zmireɣ ara iman-iw a baba-k. Amek ur tezmireḍ ara iman-ik? Ur zmireɣ ara iman-iw, mačči d argaz zik, ṣafi, ur zmireɣ ara iman-iw. Ila ḥemmleɣ ma tettqeṣṣireḍ akka, tiniḍ ferḥeɣ. Ḥemmleɣ ma tettqeṣṣireḍ akka, ya. Wallah, ḥeqq Rebbi, ttali kan, baba, ya. Ana ɛemṛa. Labas. Tenwaḍ d labila leɛba i tura deg Amurdiya. Ha? Tenwaḍ dagi d tuqqna tukrant. Ay qqareɣ, ffeɣ-iyi seg uxxam-agi, ya! Ffeɣ-iyi seg uxxam-agi, ay aberda aɣyul, a bu uɣenǧur. Qqareɣ, ffeɣ-iyi seg uxxam-agi, asmi ara tizmireḍ iman-ik, ad tuɣaleḍ d argaz, arwaḥ-d iman-ik zewǧeɣ. Atan ad ffɣeɣ. Ruḥ ad teffɣeḍ. Aql-i ad leḥḥuɣ. Tɛeṭṭleḍ. Maɛlic. Amesḥaw-nni yeččur d ssir akk. Ad neffeɣ, ha? Ruḥ! Incroyable. Incroyable. Incroyable lqum am wagi. Kullec ɣlay, ad ternuḍ ad tesɛuḍ yir dderya, am, ruḥ a Nurdin, zemreɣ ad k-dikapiɣ yir dikapi. Aql-ik tessuriḍ-iyi sskeṛ. Anda wa kan ddwa-inu ad t-ččeɣ, qbel akka daɣen ad Subḥan Allah ya xu, xelli-t Ǧebril, xelli-t Ǧebril. Wa ya Nurdin, mazal truḥ lebqar. Toujours, toujours, Ǧebril fini ya xu. اسمع، أنا نعطيك عقلية يا واسمك، الله يهديك معايا للجزائر يا خو. Acu bek, ddin Lezzayer, ad truḥeḍ akked Xerruba, Arezqi, akka tura. لا يا خو، لا راك تاكل لي في مخك يا واسمك. اسمع، اسمع، اسمع. هاد شو العقلية تاع الجزائر؟ حاجة أخرى يا خو، عالم واحد آخر يا واسمك. اسمع، اسمع، اسمع. أنا نعطيك نموذج، نموذج. تسمع échantillon تاع عقلية تاع الجزائر. D'accord. بالك تخلع ولا واسمك سبينك سبونك، زعما طاح ما راح تشي باشي تمد يحمد قلي وخلي روح تروح ça va. راك تشوف، اسمع، اسمع، اسمع. راك تشوف شوية هذه. راك تشوف فيها، راك تشوف عقلها هذه في الجزائر. زينو la boutique، زينو la boutique والخانة من ال côté. والعصا. ضربوها من la gauche يا. إذا زعما كيسقى لك وثلاث بطاط، زعما كيسقى لك دقيقة الجزائر. اش بيك يا اخو يا واسمك راك تاكل لي في مخك. رزقي، شحال قاعد تسوى غير رزقي، تليفوني مخشي يا رزقي، راه فهمي رزقي. ها، تليفوني مخشي يا سكر، سكر يا رزقي، تسوى تفوح تخرب، بعض يا راسي ما يتقرب، سبينك سبونك، تقول الله يتساوى داكي، تروح دوك الشياط تورا، اش بيك يا رزق. ما بك، ما نقول كان كاين زوفوك شي صوت زعما ماذا؟ الرباش. اش بك يا أحق سيدي ربي العالمين، أكو، ضاربك، نسفيكسيك. لا يا خو، لا، لا، العقلية يا واسمك. تعرف الحالة تاع les étudiants في الجزائر، راني ما خرجتهاش، ما قريناش، الله غير والو. شنو الصفة؟ ما خرجتهاش يا شيخ، ما خرجتهاش، ما خرجتهاش. اش، كيفاه؟ رانا في rattrapage، رانا في rattrapage يا شيخ، فهم، فهم يا واسمك. أنا ما كان نهضر معاك جبرية يا خو. اسمع، اسمع، نقول لك حاجة، يلا نضربوا شوية طلة في باب الواد، براقي، ها، شوية تشوف يا خو عقلية تاع الجزائر. قلت ما تليفونات كيفاش هذا؟ دقيقة، ما فاهم الدور، دقيقة، دقيقة، براقي، تستحمل الرقم ذاك. شكون تلاقي لي؟ غير بال STC يا واسمك، غير بال digital يا خو. اش دواكي؟ Digital، هذا تليفون يا واسمك، هذا 1133 D، c'est bon، هذاك واحد القديم هذاك يا واسمك. طيب، خبر، كي دور لي برا، سير تاكيلي. لا، نضربو ضربة في برا. ها؟ نشربو قهاوي. مازال، مازال عقلية، مازال. يا واسمك. اسمع، اسمع. اسمع، روح بيع البقرة هذوك، جي معايا للجزائر. دورو غير tonton رونج يا واسمك، دادا رونج. تخسر رزق، تخسر، ودير حوزك بوسطاف رزق، زاجي كي يوم رزق. إيه، بوسطاف، عندي شحال ما سمعتش هذه الكلام هذه تاع القبايلية، وتوحشت ريحة تاع البلاد، ما نكذبش عليك يا. شو تسال ريحة البلاد هكذا، هذا الغبار كيف تفوق الدهب، واش تلقى الريحة هي كي؟ توحشتي بخسيسي؟ ها؟ تيكرموسي؟ لا، شو تلقى موضوع، شو بخسيسي؟ والله. سي، بسم الله، تاكد شلخ، كي تشلخ، تلقى لي شي، تلقى شي، تلقى بخسيسي. وبعد تخسر، تخسر رزقي، اش كي يلا رزقي، اش كي يلا رزقي. ها؟ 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 خدم لك رزقي دور، عايز تفهمي رزقي. لا، لا. ها؟ لا، لا، لا. يقول لي تبني. رزقي دور، كي دور الخير زوار، في لك رزقي. هاتني، خملك فوق بارز ويك خدم الشاور، ما ديش تقشر، كي رزقي، راك، ها؟ توضع رزقي، توضع روح، رزقي. اخرج ولا بالك رزقي. تو شغل سنتر، اش تضيف بحال تيتشوف عالية. هنا كاس فهمي رزقي، شنو واكي؟ راك تشوف الحالة تاع les étudiants، سبحان الله. تعرف تشوف لا رزقي، ها، راكي. Normal، normal. توقعك الشدة، هذا سميت الشدة، ثاني الفاصلة، تقول لي ستين سطاح، مطاح، ما صلاح، راح، طاح، طاح. تاكي تحفظ، تاكي تبوزي سي الجزائر. هذه عقلية. سنة تقلط، ما سنة تقلط. ما سنة تقلط. ها؟ اش فهم انت راسك؟ لا، تقلط واد، واد، الخيار واحد كاس. اصلا الخيار ايش يزور في كاس قايل. ها؟ يا. اش تفرض لك، اش تفرض خرب راسك، يا شي يوم. اسمع، اسمع، انا نعطيك الحل. ما بك راسك، ما بك، قال حل هذا. ما بك. لا، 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 لا. اذهب، اذهب، اذهب. انا نشربو قهاوي، نفهم لك في الطريق. ان شاء الله، انت تخلص. عليا، عليا. ما كاين دينا، ما كاين رزق زيزي، لا، راه رزق. يلا نشربو قهاوي. يلا نشربو قهاوي. هو، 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 toujours، ها، toujours.